Helo, croeso nôl i Los Angeles, California. Wel, ar ôl cael diwrnod prysur iawn ddoe yn cyfweld â Matthew Rhys ar y Step Brothers and Sisters, heddiw dwi'n cael ymlacio. Felly, fel chi'n gallu gweld, mae'r haul allan. Mae'n boeth iawn yma, sy'n wahanol iawn i adre fi'n siŵr. Da ni reit ar bwys y traeth, ond tu ôl i fi, wel lawr fyna mae Sunset Boulevard, a tu ôl i fi mae'r siope i gyd. Felly, mae'n siŵr bod chi wedi gweithio mas be fi am wneud heddiw. Dwi am fynd i siopa. A wedyn, mae Matthew Rhys newydd texto fi, drych yna fi, a dwi am gwrdd â fe lawr ar y traeth wedyn, a dwi am wylio fe'n syrffio. Felly heddiw dwi am ryw bywyd fel Hollywood star, fel fy nhw'n gweud. Felly fi'n mwynhau fy hun yn fawr iawn. Wish you were here.